Selâm aleyküm. Efirde Üç filcan qave teleyayını ve onıñ alıp barıcısı Şevket Mustafayev. Bugün biz qırımtatar edebiyatı aqqında, onıñ al-ahvalında ve başqa qısımlarını laf etmeye devam etecek. Bugün suhbetimiz qırımtatar edebiyatınıñ ağır ahvalı olduğını öbür misafirlerimizden laf etmiştik. Bugün biz şu meseleyi derenletmek içün, zamanı bugüne keçirmek içün qavehanemize yaş misafirleri teklif ettik. Olar bugünki edebiyatın ahvalını tarif eterler. Bugünki kendi yaşayışlarını ve ögte turğan kendi arzularını tarif etmeye azırlandılar. Bugün bizde misafirde Seyran Suleymanov, Yañı dünya gazetiniñ yetekçi müriri, Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Ekinci misafirimiz Dülber, qırımtatarlar aqqında ve olarnıñ meselesini Qırım eylesine tarif etmek çıqqan gazetanıñ baş müri Gülnara İlyasova. Hoş keldiñiz, Gülnara. Sağ oluñız. Biz çoq meselelerimizi esli-başlı adamlardan laf etip aldıq. Olar çoq-çoq deren fikirlerini körsettiler. Bu ahvala tüşen edebiyatımızın ahvalını kösterdiler. Lâkin eskiden tarihte olan şeylerden ögrenmek mülkün ve gerekli, lâkin ondan eskiden onda durup öge kitmeye pek qıyın. Şunıñ içün biz bugünki ortada duran meselelerimizi yaş yazıcılarımız, mühbirlerimiz arasında olan laflarnı bugün sofraya ketirmeye azırlandıq. Seyran bey, mına siz yaş Edebiyatçısız, ikâyeler yazarsıñız, gazetada mühbir olıp çalışıysıñız. Bugün yaşlarnı, ep quru sizi degil, başqa yaşları bu qırımtatar edebiyatınıñ ahvalında eñ çoq ne qızıqtırıy? Neçün siz bu edebiyata ayaq basıp kireysiñiz? Bilesiñizmi, men, meselâ, mektepte olsun, universitette olsun oquğanda, tasil alayatqanda, bizim klassik yazıcılarımız eserlerini, tabi ki, oqudım. Ablâkim İlmiy olsun, Ümer İpçiniñ eserlerini, Cemil Seydametniñ ikâyelerini pek begenem. Yani bu bizim Körümli klassik yazıcılarımıznıñ eserleri, icadı meni ilhamlandırdı. Yani şu eserlerni oqup, tilimizni az buçuq ögrendim. Ben de özümni sınap degendayın, bir-eki şeyler yazmağa başladım. Şiirçikler olsun, qısqa ikâyeçikler olsun. Ve Allağa şükürler olsun, men ömür yolumda, degen dayın, böyle yaşlıqta, balalıqta bizim körümli şairimiz Yunus Kandımnen o vaqıt tanış oldım. Şimdi endi rametli oldı, Alla rahmetinde olsun. İşte bu adam, bu şairimiz, yazıcımız Menim eserlerimniñ közden keçirip, eksikliklerini añlatıp degendayin, maña bir yol kösterdi edebiyatta, bir böyle bir ışıq kibi oldı bu, qaranlıqta bir ışıq kibi oldı. Ve menim edebiyatta menim ustazım odır. Yani klassik yazıcılarımız tesir etti öz tarafından ve zemaneviy yazıcılar arasında Yunus Kandım pek büyük bir tesiri oldı, ustazlıq yaptı. Soñ. Gasprinskiy kütüphanesi kütüphanesinde İlham edebiy birleşmesi meydanğa ketirildi, 1999 senesi. O İlham klubuna Aqmescitte universitetlerde oquğan studentler kele ediler, Qırımnıñ çeşit yerlerinden talebeler kele ediler. Yani öyle bir on beş, 20 adam etrafında böyle bir mıtlaqa ayda bir kere kelip Yunus Kandımdan ders ala ediler. Seyran bey, a bu İlham diyen klubuñız bugün çalışıymı? Bugün, bilesiñiz, Yunus Kandım vefat etken soñ bir müddet o çalışmadı. Soñ, sağ olsun, bizim büyük yazıcılarımızdan biri, şairlerimiz, şair Şeryan Ali bu işni devam etip başladı ve devamlı bir, bir qaç yıl devamında bu işni devam etti. Sağ olsun Şeryan ağa, o bu işni devam etti Yunus Kandımdan soñra. Bugün de bugün İlham endi bir klub degil, birleşmedir o. İlham edebiy birleşmesiniñ reberi bizim nesirci Uriye Edemovadır. O yolbaşçılıq yapa. Yazıq ki, evelki diqqat bugünde yoqtır. Yani Dedigim kibi, o vaqıtta, meselâ, bundan 17 yıl evelsi em Aqmescitten, em Qırımnıñ çeşitli yerlerinden kele ediler studentler, talebeler, balalar meraqlana ediler. Bugün de, yazıqlar olsun, endi biz köremiz ki, İlham edebiy birleşmesiniñ toplaşuvlarına üç adam kele, dört adam kele, beş adam kele, öyle bir pek çoq kelmeyler. Neçündir, meraq artmaq yerine eksildi. Sönüp qaldı, e? Sönüp qaldı. Bu meseleden, Gülnara hanım, mana şimdi Seyran bey ayttı, İlham klubunıñ azaları pek siyrek toplaşıp ve içindeki meseleler de pek küçük olıp qaldı. Men bellesem, edebiyatı kötermek meselesine başlamaq kerek eñ başından, mektepten. Mektepte edebiyatı siñdirmesek ona sevgisini, onıñ baylığını körsetmeye olmasaq, edebiyatçı olıp ösmeye eppeyi yaştan soñ pek qıyınca olur. Bugün bu mektep talebelerini Nasıl ettirip qırımtatar edebiyatına çekmek mülkün? Asılında menim fikirim boyunca şimdiki mına künde qırımtatar edebiyatı bir de bir mına böyle yuqlağan alda kibidir. Ve onı mına uyandırtqan, onı dünyaca Tanıtqan yazıcı ve şairlerimiz mına zemaneviy künde, afsus ki, yoqtır. Lâkin mına bizim Eşref Şemi-zade kibi, Noman Çelebicihan kibi, İsmail Gasprinskiy kibi, ebet de, yazıcılarımız ve şairlerimiz bar. Ve mına olarnıñ eserlerinde mına bugünki yaş nesillerimizni bizler oqutmaq lâzimmiz. Lâkin mına nasıl etip, men bellesem, Bu meseleye derence baqsaq. Universitetlerniñ yanında bir de bir mına böyle Kafedrası olsun, fakultetleri olsun. Kafedrası olsun, e, ve anda mına bütün mına Qırımda, bütün Qırımnıñ mekteplerinde oquğan balalar bir de bir mına, nu, saatini işte mına belgilep ve bir de bir video Dersler olsa da, men bellesem, yahşı olur edi. Çünki mına bizim universitetimizde pek yahşı ocalarımız çalışa. Olar bizge de mına, men de Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde oqudım, onı bitirdim. Ocalarımız ana tilimizge, qırımtatar edebiyatına sevgini aşılamağa olar, nu, Azırlar. E, azırlar. Ve men bellesem, Ufaq da balalarnen beraberlikte olar bu Men siziñ fikiriñizni doğru añlamış olsam, bugün aramızda bu yaşlarnı azırlamaq içün bir türlü sınıflar azırlamaq kerek. Ya dünyaya ketirmek kerek. Eskiden bu bile olurdı. Bir internat peyda olurdı, onda bir eñ talant balaları toplayıp, oları oqutıp, kerekli programmalar boyunca olarıñ içinden belli, körümli şairler, şey olsun, yazıcılar olsun çıqardı. Bugün o programmalar yoq. Lâkin bugün bizim yeni-yeni tehnik taraflarımız çıqtı. Mana, demek, universitetiñ yanında edebiy, qırımtatar edebiyatına bağışlanıp bir klub deyeyikmi, ya bir tögerek deyeyikmi, dünyaya peyda keldi. O tögerege bütün Qırımıñ içindeki tecribeli balaları tapıp, Mektep, bizde eñ olmayında on beş milliy mektep var. Başqa mekteplerde de sınıflar var çoqça. Olarnıñ içinden oları tap alsaq da, mana, deyik, 30 dane bala bu sınıfa azırlandı. Oquması, ögretilmesi, bugünki zaman bize öyle bir çaresini veriy ki, biz evde oturıp oqumaya çaremiz var. Kompyuteriñ ögünde diğer bir vaqıtte, aftanıñ içinde eki saat belli yazıcılarımız, yüksek bu çalışan bu sayada yazıcılardan başqa universitet ocaları, olar lektsiya oquylar. Balalar oturıylar, lektsiyayı oqutıp, yazıp alıylar, vazifesini alıylar ve evde azırlap, onı ocalarına yollaylar. O da yollaması da gene mektüpten degil de, e-mailden. Bugün o meseleyi biz eskiden çoq laf etirdik. Mana, toplamaq kerek talant balaları, bir şey yapmaq kerek. Mesele kendi başına yengilleşip qaldı. Simferopol türlü-türlü köylerden qatnaması, uzaq yollardan qıyınca. O balalarnıñ çaresi de yoq. Biz öyle ettirsek, mana yaş yazıcılarımızdan bir kim azırmı boyunına bu meseleyi almaya? Bugün varmı öyle adamlar içimizde? Ya buna da azırlamaq kerekmi? Seyran bey, ne deysiñiz? Şimdi baqıñız, mesele şimdi aqlıma keldi. Rametli Şakir Selim Yıldız mecmuasına, mecmuasınıñ muarriri olğanda, o vaqıtta o edebiy konkurslar keçire edi. Mahsus yaşlar arasında ve o vaqıt men Noman Çelebicihannıñ Qarılğaçlar duasınıñ ikâyesi aqqında yazdım bir maqale. Şu maqale içün böyle bir konkursta iştirak etti bu maqale. Bir fahriy yarlıq berdi maña Şakir Selim. Ve o vaqıt quvanğanımdan, degendayın, bu eñ, eñ qıymetli bir mukâfat edi menim içün. Çünki evelde... Qaç yaşında ediñiz o vaqıt? O vaqıt endi, endi studentlik, birinci kurs... On yedi, on sekiz yaşında. Edim. Deycegim, yani evelde, meselâ, mektepte oquğan edim Şakir Selim adını neti körgen edim, Yıldıznı oquğan edim. Şimdi ise Yıldızda maqalem basıldı. Maqalem içün baş muarrir, belli şairimiz da maña fahriy yarlıq bere. Yani o qadar bir ruhlandırdı o vaqıt Şakir Selim, meni, meselâ, şahsen özüm aqqında aytsam, Ve bir siltem berdi, böyle, yani devam eteyim dep, başqa-başqa mevzularda da, bir edebiy mevzularda maqaleler yazmağa başladım. Yani deycegim, mıtlaqa, mıtlaqa genç qalemlerni rağbetlendirmek, ruhlandırmaq kerek. Ve tabi ki, bu işni Qırımtatar yazıcıları birligi yapmaq kerek. Eñ evelâ, ocalar da öz yolunen degendayın, ve qırımtatar yazıcıları bu işni öz boynuna almaq kerek. O vaqıt aytam da, Yunus Kandım Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası olaraq bu işni başladı ve devam etti. Şimdi, dedigim kibi, Uriye Edemova bu işni devam ete. Lâkin, elbette ki, ister edik ki, bu daa da faal şekilde olsun, ötkerilsin bu işler. Bu eki taraflı olmaq kerek, bir taraftan Yazıcılar birligi de teşebbüs köstermek kerekler, diger taraftan istidatlı gençler, balalar, olar da bir, nasıl deyim, öz eserlerini yollamaq, çare olğanda böyle bir toplaşuvlarğa kelmek kerek, özleri kelip olamasalar, bir ocaları ya da ana-babaları yardım etsinler. Ve, meselâ, Yıldız aytqanda, bu yaşlar, genç istidatlar arasında, genç qalemler arasında edebiy konkurslarnı devam etmek kerek. Yani, aytqanım kibi, ne Şakir Selim zamanında ötkerilgen edi edebiy konkurslar ve o çare tapar, tapa edi fahriy yarlıqlar, böyle mukâfatçıqlar bermege. Şimdi de bu işni mıtlaqa devam etmek kerek ve bilgenim kibi, bu yıl Yıldız mecmuasında böyle konkurs ötkerilecek. İlân etile, şimdi birinci sanda ilân etile, böyle edebiy konkurs, nesir, nazm, tenqit kibi böyle bir saalarda olacaq konkurs. Ve, nasıl deyim, amma bilgenim kibi, bu konkursnı Yıldız mecmuası baş muarriri öz teşebbüsinen yapa. Mına bir zamanları Şakir Selim yapqanı kibi, şimdi Dilâver Osmanov öz teşebbüsinen yapa bu konkursnı, ötkere. Neçündir devlet tarafından, mına Qırımdaki reberlerimiz tarafından böyle bir qol tutuv, Böyle bir yardım körünmey. Neçündir? Men bunı, meselâ, añlap olamayım, sebeplerini. Men bellesem, bu sebepleri yengil añlatıluy. Çoq yapılacaq işler adamlar kendi içlerine tutaylar. Bugünki zamanda informatsion dünyası, Ne qadar tez biz içindeki yapılacaq işi ya bir fikirleri ortalığa çıqarıp yayıntsaq, o qadar tez o cemaat teşkilâtlarından olsun, adamlardan olsun yardım almaya bilir. Onıñ içün men bellesem, şu işleri tezleştirmek içün oları mana Bizim Goskomnatsıñ türlü-türlü neleri bar, otdelları. Şu mesele o, onda geldi, işlemeye başlanır. Devlet komiteti, meselâ, o büyük işler yapa. Şimdi muhtaclarğa yardım ete, meselâ, evni qurucılığını soñunace yetkizmek içün. Muhtac, böyle saqat adamlarğa bir kvartira bere, topraq uçastkası bere, meselâ. Bu işler, elbette ki, halqımızğa kerek işler. Lâkin maneviyatnı da, edebiyatnı da unutmamaq kerek. Bugün olar da muhtaclar. Mıtlaqa, tabi ki, tabi ki. Niye? Men, doğru deysiñiz, men de bellesem, muhtaclığı biz quru material tarafından degil de, ruh tarafına da keçirmek kerek. Er taraftan, er ceetten olmaq kerek. Onda biz yapan işlerimizniñ neticeleri de körülmeye başlar, i adamlar da çoqça çekilmeye başlarlar. Gülnara hanım, mana bu meselede şimdiki yaşlar, mana vetan, körüyik, yaşlarımız, maşşalla, pek vetanperver, azırlar büyük işleri yapmaya, lâkin mana Körülen, köze bıraqılan işler neçündir bir kenarda qalıy. Onıñ içün de mana edebiyatımız. Edebiyatımız alsaq, ona bu yaşları bugün ne yüreklerini sızlay, ne aqqında olar işitmeye isteyler, ne aqqında olar oqumaya isteyler. Bu meseleleri yaş Neticeciler kendi arasından laf etip alıylarmı, ya o dünyada başıma tüşer belki dep gezeylermi? Bu nasıl ettirip doğrulamaq mümkün bu meseleyi? Bilesizmi, şimdiki künde, bu da işte mına menim şahsiy fikirim, edebiyat aqqında yaşlar arasında Laf yürsetkenler pek azlar ve, afsus ki, bu filologiya fakultetleriniñ studentleri olsun, ya da mına mektepte oquğan balalar. Böyle bir ekonomist olsun, ya da başqa bir zenaatqa oquğan balalar, olar Edebiyatnen asıl da meraqlanmaylar. Ya Gülnara hanım, ya ne içün? Mana biz aqılımızda bar, cenkten ögteki yazı, büyük yazılar, Tur arqadaş, tañ ağardı, ketmek kerek Alimge diyen, yürekler göñüllenip qaqıp bir yere çapacağıñ kelir. Ya bugün yapılacaq iş yoqmı yoqsa? Bilesizmi, işler pek çoq. Amma şimdi böyle zaman keldi ki, mına bu internet, içtimaiy ağlar, yaşlarımız anda oturıp, andan mına bir de bir haberlerni, işte, olarnı, olarnı meraqlandırğan haberlerni olar internetten ya da içtimaiy ağlardan oquylar. Lâkin ana tilimizde olar, afsus ki, Belkim böyle öylese mına. bize bu internet o qadar büyük yer alanda yaşayışımıznıñ içine, bize de o internetniñ içine girip işlemek kerektir. İnternetniñ, meselâ, tek böyle bir eksikligi, meselâ, budır. Yani balalar, gençler çeşitli böyle bir saytlarda Çeşitli içtimaiy ağlarda çoq vaqıt keçireler, böyle bir, öyle bir olur, olmaz şeyler. Lâkin, meselâ, internetniñ yahşı tarafları da bar. Meselâ, evelde klassik eserlerimizni, bir de bir eserni tapmaq içün men, meselâ, Gasprinskiy kütüphanesine bara edim ve anda o yerde oturıp oquy edim ya da böyle raspeçatka yapıp, kseroks yapıp oquy edim. Şimdi bayağı eserler internette bar. Yani, ögrenmege istegen bala internetke kirip, mahsus qırımtatar saytları bar, meselâ, Alem-i Medeniye saytı bar. Anda bizim yazıcılarımıznıñ episi degil, amma bazı eserleri bar. Kirip, oqumaq mümkün. Bazı sözler añlaşılmasa, şu saytta luğat da bar. Yani böyle bir imkânlar bar eken, olardan mıtlaqa faydalanmaq kerek. Seyran bey, men bir meseleyi de kötermek istedim. Mana baqıñız, bir şeyi aveskârlar çoqlansın deseñiz, o iş, o işi, o neyi hürmetten kötermek kerek. Mana deyik, bugün yaşlar çoqusı finansist olacaq oluy, bankir olacaq oluy, daa da bir şey olacaq oluy. Neçündir? Onda aylıqlar ve neler güzel yaşayışa doğruca. Biz bugün edebiyatımızı kötermeye maqsat qoyayıq. Ya onı kötermesi quru bir taraflı olmaq çaresi yoq da. Quru yahşı-yahşı diyende o öbür tarafını da baqmaq kerek. Bu öbür tarafınıñ da ne dersiñiz bugün? Ahvalları nasıl bu bizim yaş yazıcılarımızıñ? Bugün şu yazan şeyni yaşamaq mülkün çaresi varmı? Mına, meselâ, men tünevin Golos Krıma gazetasını oqudım, anda bir akademikniñ sözlerini ketireler misal olaraq ve böyle bir akademik böyle degen eken, Maneviy inqiraz eñ deşetli inqiraz, yani cismaniy inqirazdan da deşetli maneviy inqiraz. İşte, maneviy ceetten Bizim halqımız da şu, şu tarafını da tüşünmek kerek. Yani bu mıtlaqa bu evni qurmaq, ayaqqa turmaq, yahşı bir zenaat saibi olmaq, böyle bir, nasıl deyim, eki-üç qatlı evler de qurula bilir, lâkin biz öyle şunı añlamaq kerekmiz ki, Biz ne olacaq Qırımda? Yani beş yıldan soñ, on beş yıldan soñ biz sadece bir biomassa kibi mında olacamızmı, bir toplum öyle bir işte Kenarda yaşayan. Barlar anda tatarlar barlar derler. Ya da biz millet olaraq mında ayaqqa turacaqmız, ğayrıdan öz küçümizni toplaycaqmız degendayın ve biz, meselâ, birligimizni qaviyleştirsek, Tilimizni unutmaq yerine daa ziyade ögrensek, kelecek nesilge aşlasaq ana tiline sevgini, mektepler açsaq, yañı-yañı, nasıl deyim, universitet olsun, genç qalemlerge qol tutsaq, mına bu yolnen biz esas maqsadımızğa irişirmiz. Esas maqsadımız milliy devletçiliktir. Men bunı er vaqıt aytam, biz şu Qırımğa yaşamaq içün qaytmadıq, öyle bir Biz anda da yaşay bile edik. Özbekistanda da yaşamadıq onda da. Anda men baya e. Şimdi bizim maqsadımız şudır. Lâkin bu büyük, muqaddes maqsadqa biz bir kereden irişip olamamız. Tabiy ki. Adım-adım irişirmiz. Ve bu. maqsatqa irişmek içün edebiyatnıñ, tilniñ de emiyeti pek büyüktir. Bunıñ içün biz, meselâ, gazetada er, er sanda yazamız, ana til, ana til, ana tilimizni unutmayıq degende, edebiy eserler basamız. Şu halq unutmasın böyle bir bu kündelik ayatta pek çoq problemler, pek çoq degende, mane, nasıl deyim, maneviy, maddiy problemler bar. Olar evelde de bar ediler, şimdi de bar ve, ğaliba, daa olacaqlar. Lâkin bu tarafını da unutmamaq kerek ve mıtlaqa genç, istidatlı qalemlerge qol tutmaq kerek. Men, meselâ, bıltır Qazan şeerine barğan edim. O yerde baqam, yaş yazıcılar böyle bir maqtanalar degil, amma böyle bir ğururnen söyleyler. Biz, dey, bir roman yazdı bir yaş, menim yaşımda bir yazıcı, Qazanda bir roman yazdım, dey, devlet tarafından bana bir kvartira berildi, dedi. Yani men şaştım, bu böyle bir, mında böyle, nasıl deyim, hayal sadece körüne bilir, fantastika kibi körüne bilir, Qırımda, meselâ, öyle şeyler. Lâkin anda öz dev, nasıl deyim, öz cumhuriyetleri bar, tatar, Tataristan cumhuriyetleri bar ve olar öz edebiyatını qayğırıp, yaş qalemlerge er taraftan qol tutalar. Mına siz, Seyran bey, dediñiz, öz devleti. Bugün bize respublika berildi. Manıñız saña respublika. O respublikada kendi yeriñizi tapıp, kendi yapılacaq işiñizi yapıñız, dedi. Prezident de kelip, ona bu meseleleri köteren soñ, dedi, küreşiñiz. Onıñ içün men bellesem, mana sen diyen misal pek yahşı misal, bugün Qırım Respublikasınıñ içine öyle bir programmalar olmaq kerek, po podderjaniyu molodıq pisateley. Öyle programmalar olmasa, şu yaş yazıcılarnıñ ahvalı pek ağır. Kendi başına, işten soñ, tayfayı baqan soñ, gecelerden oturıp bir şeyler yazayım deseñ, o pek ağır ve uzaq. Biz ondan öge kitmeye çaresi olmaz. Elbet. Meselâ, şimdi bir genç qalem bir ikâye olsun, bir ya da bir qaç ikâye yazsa, bir roman yazsa, onı, ebet, Yıldızda, meselâ, basılır bu eser. Ona Yıldız mecmuası, meselâ, bu müelliflerge gonorar berip olamay. Deyik, bir yaş yazıcı ya da yaş olmağan yazıcı bir kitap çıqaracaq olsa, Çıqarırlar belki devlet tarafından, lâkin kene de müellifke gonorar yoq. Qalem aqqı derler buna. Öyle şeyler olmağan soñ, meselâ, belki de bir genç müellif der ki, ben onı aylarnen, yıllarnen yazacam, ya bunıñ nesi Geliri yoq. Olmaz, ebet, bu tarafı da bar. Quru göñül dolmasından qarın dolmay deyler. Ebet, ebet. Yani, Onıñ içün doğru. Da mıtlaqa siz aytqanıñız kibi programma E, bir türlü programmalar neler olmaq kerek. Bu meseleyi biz tikaran aydınlattıq, añladıq bizim ahvalımızı bugün. Onıñ içün ekinci meseleye keçmekten içün buyurıñız birer filcan qave içeyik de devam eteyik mesele suhbetimizi. Ekinci mesele, sofra başına laf etecek suhbetimizniñ manası, bugün yaşlarımız endi bize beñzemeyler. Biz başqa devirde doğdıq, östük. Başqa dünyabaqışımız tikaran. Bir taraftan o pek yahşı. O eski ağır meseleleri biz kendi ana-babalarımızın üstünden körip, keçirip, bugün yaşlara onı siñdirmek, Menimce, doğru degil. Biz yaşlara vetanperverlik siñdirmek kerekik. Halqımızıñ ögüne ketişatnı baqmaq meselelerini kötermek kerekik. O meseleler yaşları ruhlandırmaq kerek. E, tarihı birisi unutayıq demey. Tarih tarihça qalsın. Lâkin bugün zaman degişti. Onıñ içün bugünki zamanda kendi yerimizi tapmaq içün bize, rusça aytanda, idealı nujnı. Vot bugün yaşlara angi şu ideallar köz ögüne duruylar? Öge kitmek içün. Anda tırışıylar olar. Gülnara hanım, ne dersiñiz bu meseleye? Siziñ fikiriñiz? Amma da sual berdiñiz, Şevket ağa, meraqlı bir sual. Lâkin mına edebiyatnı aslında mına oquğanda, mına bizim işte mına qırımtatar edebiyatını bizde sürgünlik aqqında, Vatanğa qaytuv aqqında pek böyle mına esirler bar. Lâkin mına zemaneviy ayatımız aqqında ve zemaneviy mına bir de bir yahşı da tarafları, yaramay da taraflarını, olarnı mına aks etken edebiyat Edebiyatımızda eserlerimiz yoqtır. Yoq desek de olacaq, e. Yoq desek de olur. Onıñ içün de bizge, men bellesem, edebiyatımızğa yañı bir sımalar, yañı bir obrazlar aslında kerek ve olarnı böyle işte Er ceetten, em ana tilimiz ceetinden, em de urf-adetlerimiz ceetinden o böyle bir er kes onı begengen ve er kes oña oşağan bir obraz kerek. Lâkin nasıl olmalı o? Men şimdi sizge cevap beralmam, çünki özüm de şimdi mına oturam da şaşıp qaldım sualiñizden. Ve o nasıl olacağını, elbette, o, bu obraz, bu adam eserde, o, Bir de bir zenaatnı bilgen, yahşı çalışqan, işkir, vatanperver, ana tilimizde laf etken adam olmalı. Lâkin bu eserni şimdiki zemaneviy, zemane yaşlarımız, olar Ana tilimizde bu eserni, o, böyle şah eser olsa da, ana tilimizde oqurlarmı? Oqusalar da añlarlarmı? Mına, bu sual de bar. Ya da bu, böyle mına, şah eser olaraq onı ana tilimizde degil de, başqa tillerde belkim yazmağa kerek. Yani, böyle bir. Añlatma meselesi ögümizde duruy, de? Añlatma meselesi bar, e. Seyran bey, mana bu meseleniñ üstünde bugün zamanaviy obrazlar dedik, mana birinci köz ögümize gelen obrazlardan bu pek işkir yaşlar. Baqıñız, ne qadar qurucılıq yapıldı. Bu qurucılıq kendi başına olmadı da. Bu bizim halqımızın emegi. O, pek büyük emek qoyuldı o şeylere. Bu etrafta böyle iş bilgeli, atik, quvetli yigitler ya aqıllı, yardımcı olan qızlar neleri peyda ol, men bellesem, olar pek çoqtırdır. Lâkin oları körip, olarıñ yaşayışını adamlara tarif etmek içün dil baylığı kerektir, de. Mutlaqa. Onıñ içün bu meselede. Baqıñız, gençlernen, aqrandaşlarnen körüşkende, oquysıñızmı böyle Yıldız mecmuasını, böyle Yañı dünyanı, Qırım gazetası, oquysıñızmı dep sorağanda, bizge qıyın kele, biz zorlanamız oquğanda, pek çoq sözlerni añlamaymız. Ögretüvniñ eñ qolay usulı, örnek köstermek. Eger, neçün böyle dedim? Meselâ, bala evinde ana-babasınıñ milliy neşirlerini oquğanını körse, o özü de oqup başlar. O, ana-babası, meselâ, evinde milliy neşirlerini qoluna bile almasa, balası da almaz. Yani örnek, güzel örnek köstermek kerekmiz epimiz, ana-baba olsun, oca olsun, qartana, qartbaba olsun. Mına bu balalarğa örnek köstermek kerekmiz, nümüne, ibret köstermek kerekmiz. Balalıqtan al, bala, balam, Armançıq mecmuasını oqu, bir şey añlamasañ, men saña añlatırım, gazeta oqu. Mına bu, bu yolnen bala meraqlanır, aveslenir. Til baylığı da bundan kelip çıqar. Soñra mektepte devam etecek bu ceryan. Selam bey, tak, o taraftan alanda bizim olan eserlerimiz, yazılmış ikâyelerimiz, şiirlerimiz yeterlimi şu gazetaları doldurmaq içün, şu yaş balacıqlar oquyıp aveskâr olsunlar demek? Bizde, kene tekrarlanam, klassik edebiyatımız Pek zengin bir edebiyat. Biz onıñ qadrine yetmeymiz, yazıqlar olsun. Onıñ yüzden 90 fayızını haberdar bile degilmiz, yazıqlar olsun. Albuki, şu milliy klassik eserlerni oqusaq, şimdi bayağı tekrarlay bilem ne adlarını, Ablâkim İlmiy, Cemil Seydamet, Abibulla Odabaş, Gasprinskiy, Bekir Çoban-zade, o tek şair degil, o da nesir janrında da icat etken edi, Noman Çelebicihan ve ilâ Şamil Alâdin endi bu devirni alsaq, biraz yaqın, o qadar küçlü eserler yazıldı, o qadar zengin tilnen yazıldı, şimdiki luğatlarnı alam, O, bu luğatlarda, şimdiki luğatlarda o tilniñ on faizi kirsetildi. Mına, ocalar belli ki, mına şimdi soñki on, on beş yıl içinde çıqqan luğatlardaki sözler, bu bizim tilimizniñ episi. Mına bu bizim qırımtatar tilimiz, mına bu sözlerden ibaret. Albuki, bizim tilimiz o qadar zengin, Türkiy halqlar arasında eñ zengin til qırımtatar tili dep eminliknen ayta bilem. Bunı bizim Eşref Şemilzademiz de aytqan edi, isbatlay edi. Lâkin bu zenginlikni, bu, nasıl deyim, bu mücevherni köre bilmek, añlamaq içün bu eserlerni iç olmadım oqumağa başlamaq kerek. Aytqanım kibi, Çare olsa, kütüphanelerde almaq kerek. Bir, bir sıra eserler internette bar. İnternetten alıp oqumaq kerek. Ve o tilimizni unutmamaq kerek. Anda pek çoq güzel-güzel sözler bar, ibareler, obrazlar bar. O, o bugünde olarnı unutmamaq, bugünki eserlerde edebiy eserlerde qullanmaq kerek. Şimdi bazı ikâyelerni oquğanda, o maqale kibi yazılğan, böyle bir yüz, 200 söz etrafında dolaşa müellif, çünki söz yedegi degendayin yeterli degil. O yeterli olması içün bizim öz, nasıl deyim, hazinemizden faydalanmaq kerekmiz. E, doğru deysiñiz. Bugünki hazinemiz bizim pek dolu. Lâkin onıñ içinden çıqarıp cemaata tarqatmaq içün bu endi yaz, yaş yazıcılarımız, şiirlerimiz olmaq kerek. Şairlar yaş olanda olar göñüllerini açmaya tırışmaq kerekler. O şey yaşlıqta açlıy. Çoq meseleler yaşlıqta yazılıy, dünya baqışı yenice körüliy. Onıñ içün mana şu bizim yaşlıqlar. Mümkün olsa men aytırım. Mına ayttıñız ki, mına yaşlıqta mına böyle işte göñül köterip yazmağa kerek. Lâkin mına bilgen Adamlarım arasında mına bu Yıldız mecmuası aqqında, Yañı dünya gazetası aqqında laf etkende, abune oldıñmı? degen sualge, Net, a zaçem mne eto nado? degen cevapnı eşitkende, oturam ve ya men, men asıl da edebiyatnen oğraşıp da, bu adamlarnı uyatmasam ve bu adamlar uyanmağa istemeseñiz, istemeseler, yani Yapan işimizniñ faydasını yapqan işimizniñ, e, faydası da yoqtır. Onıñ içün mına bu O ağır mesele olduğu, biz çoq bu lafları alıp barmıştıq. Mesele onda ki, assimilâtsiya oluy. Bir taraftan assimilâtsiya o, fizikadan alanda vzaimoproniknoveniye deyler de. Lâkin bizim assimilâtsiyamız vzaimoproniknoveniye degil, odnostoronniy, bir taraflı olıp qaldı. Onıñ içün bu meseleye qarşı biz durmaya çaremiz varmı? Ya endi Biz ep şeyi yeñdirdik, bizde endi quvat da qalmadı, dep meseleyi nasıl baqaysıñız, Seren bey? Baqıñız, bizim halqımız aqqında başqa halqlar, qardaş halqlarnı men közde tutam, meselâ, azerbaycanlar, türkler olsun, men olarnıñ çıqışlarını diñledim, olar bizim halqımıznı bir nümüne olaraq köstereler öz ara. Deyler, baqıñız, dey, bularnı, dey, topyekün tamam ile öz vatanından çıqardılar, Orta Asiyağa, Sibirge attılar, dey. Olar, başqa halq ğayıp olur edi, çoqtan ğayıp olur edi. Bular, dey, öz halq olaraq saqlanıp qaldı. Küreşip öz vatanına qaytıp keldi, aman-aman ekseriyeti, degen halqnıñ ekseriyeti. Bunı olar ğururnen aytalar. Elbette ki, bu ğurur verici bir şeydir. Ve bir, bir hulâsa kelip çıqa bundan, nasıl ola da biz ğurbet illerde, deyik, böyle bir edebiy söznen aytqanda, saqlanıp qaldıq, assimilâtsiya olmadıq. Özbekler arasında, Yaqın halqlar arasında, qırğızlar arasında, tacikler arasında assimilâtsiya olmadıq. Qaytıp keldik Vatanımızğa, Allağa şükür, degendayın. Mında, mında bilesiñizmi, Qırımda iç bir vaqıt, Qırım yarımadasında bir halq yaşamadı. Mında er vaqıt türlü-türlü halqlar, qavımlar yaşağan edi. Bu tabiiy, bu er yerde öyle, er yerde. Başqa bir yer yoqtır öyle bir. Temiz olğan halq yoq. Ve bu bizim bir baylığımızdır. Yani bu söz baylığı olsun, bir medeniy alâqalarımız olsun, bir-birimizge böyle bir bu bir-birimizniñ alâqalarımıznı üzmeyip, alâqalarımıznı qaviyleştirsek, er taraftan, medeniyet tarafından, sanat tarafından degen, bu bunıñ tek yahşılığı olacaq, tek menfi, müsbet tarafı olacaq. Lâkin biz olarnen bir seviyede olmaq yerine, olardan da aşağı özümizni tutsaq, olar içinde, olarnıñ içine qatılıp degendayın yoq olıp ketsek, bu endi facia olacaqtır. Ve yazıq ki, facianıñ bazı bir alâmetleri peyda olıp başladı, şu assimilâtsiya degende. Bunıñ, elbette ki, ögüni almaq kerek, mıtlaqa. Aytam da, şimdi mına ögümizde, men belesem, yaqın on yıl deyik, 20 yıl içinde bir al etici bir zaman olacaq bizim halqımız içün. Biz öz-özümizni saqlap qalacaqmızmı? Bir degendayin, inkişaf etecekmizmi halq olaraq ya da artqa qaytacaqmızmı, yoq olıp ketecekmizmi? Bu, bu pek böyle bir telâşlı bir vaziyet. Bunı bir, nasıl deyim, Çoqça laf etip, tüşünmek kerek, añlamaq kerek bir. Böyle bir qorqmamaq kerek bu muzakerelerden. Çoqça muzakere etmek, bir yollarnı tapmaq kerek. Bir qum içine başını saqlamaq ya da Qırımdan çıqıp ketmek, bu belki de eñ qolay yoldır, lâkin bu aynı vaqıtta eñ böyle bir ökünçli bir yoldır. Faydasız şeydir. Faydasız bir yol. Mana biz deren-deren meseleye baqtıq. Men bir ne köñülme keliy. Mana, halqımızın ögünde büyük facia olıp keçti. Bu deportatsiya, ölümler. Halqımızın 46% halqımızın içinden alâq oldı. Bu pek müşkül al. Öyle bir tesir olmaq kerek, men, men bugün ece kendim alayım, men şu eserleri oqumay olmayım. Baqmaya da olmayım. Meni yaş boğulmaya başlay, közlerime yaş keliy, ruslar degen kibi, otklüçayüs. Bu sebepten men bellesem, Bekim de bu meseleleri güzel ettirip yaz, büyük romanlar yazmaya, belki o bizim etrafındaki adamlarıñ göñüli degildir. Bizim göñülimiz taşıp kitey de, biz onı netemeyik. Belki siz, yaşlar, endi tikaran o meseleden uzaqlanan soñ, ona bir qarar vermeye, ona bir obyektiv baqmaya çaresi olur da ve büyük eserler yazıp çıqıp dünyaya tanıtacaq kibi olur. Ne deysiñiz bu meselede? Bu size nasıl körüley bu uzaq olan, bize yaqın, lâkin size endi uzaqça olan vaqialar? Gülnara hanım. Siziñ közüñizde nasıl bu? Men bellesem, o bizge de yaqın, çünki bizler qartana bitalarımızdan, qartbabalarımızdan da eşittik bunı ve olar ökür-ökür ağlap olarnı ikâye etkenleri de bizim aqlımızda. Lâkin onı, men bellesem, Bu vaqialarnı asıl da öz közlerinen keçirmegen adam bunı yahşı etip ve yüksek seviyede yazıp olurmı eken aceba? Men mına bu sualni. Bilesiñizmi, böyle bir ibretli bir sözler bar, Keçmişini unutqannıñ kelecegi olmaz. Bizim keçmişimizniñ nasıl deyim, bir parçası, eñ, eñ facialı, eñ qara bir qısmı bu sürgünliknen bağlı. Elbette ki, bunı unutmamaq kerek ve bunı, nasıl deyim, kelecek nesillerge de añlatmaq kerek. Böyle bir facia tekrarlanmasın. Ve, meselâ, balağa yazıcı, meselâ, Tek bu facia endi olmasın dese, bu bir. Lâkin bunı obrazlar, bir böyle edebiy böyle bir teşbihler, edebiy bir şekilde añlatsa, bu endi başqa bir tesiri olacaq. Meselâ, bizim yazıcımız Uriye Edemovanıñ Aydın gecede romanı çıqtı bizde. Şimdi Yıldızda devamlı olaraq Uriye Edemovanıñ qızı Mediha Mambetovanıñ eseri, povesti Vatanda bir ev qurayıq basıla. Pek, pek deren mesele. Bu meraqlı, tesirli eserler. Bunıñ içün men belesem, Yaş balaçıqlar, elbette, daa oqumazlar, lâkin mına bu mektep talebeleri, studentler bu eserlerni mıtlaqa oqumaq kerekler. Yazıqlar ki, çoqusınıñ haberi bile yoq, böyle eserler barmı, yoqmı. E, mana, diyen laflarımıznıñ bir neticesine ketirende, Seyran bey, vot siziñ körülişiñiz, siziñ öge baqışıñız, Halqımızıñ kelecegi nasıldır? Ne belleysiñiz? Men er vaqıt öz ustazım Yunus Kandımnı hatırlayım ve onıñ sözlerini hatırlayım sıq-sıq degendayin ve o er vaqıt bir şeyni tekrarlay edi, İnsannı, insannı ruhlandırğan ümüttir. Ümütsiz insan, bu endi nasıl deyim, o bir ölü bir insan kibi olacaq. İnsannı, insannı ruhlandırğan ümüttir. Bunıñ içün ümütten tüşmek degendayın, kelecekke ümütsiz baqmaq olmaz. Men kelecegimizge büyük ümütnen baqam. Kene desek, meselâ, biz sürgünlikte ana-Vatanğa avdet oldıq. Demek, biz bir, bir mesafeni keçtik, ögge adım yaptıq. Endi bu yerde de ögge ketmek kerekmiz. Ögge ketmek içün biz bir-birimizge qol tutmaq kerekmiz. Söznen olsun, Areketlerimiznen qol tutuvımız, er cetten bir-birine qol tutmaq kerekmiz. Yazıqlar olsun, gruppalarğa bölünmek, biz kibi bir avuç halqqa gruppalarğa bölünmek, bu, nasıl deyim, yahşı, yahşı bitmeycek böyle şeyler. Añlaşıldı. Gülnara hanım, mana mesele, biz dedik, ruhlanmaq içün. Bu yaşları bugün ümüt olmaq içün bu ögdeki Bizim kelecegimizi aqılına ketirgende nasıl ruh, ruhlandırmaq mümkün? Ne o yaşlara teklif etmek mümkün bugün? Neye olar tesir eterler? Men añlayım, ep yaşlar sıradan turıp, o, ne deyim, biz olarnıñ içinde eñ tecribelilerini laf eteyik. Olar alıp devam etecekler, qalanları olarnıñ ardından ketecekler. Şu ruhlandırmaq içün bu devamı ne yapmaq kerektir? Men bellesem, mına birinciden universitetni bitirgenler içün endi iş kerek. Öylemi? Ve elbette, işi olğan adamın asıl da alı da, vaziyeti de başqaca. Yani mına şimdiki künde. Universitetlerni bitirgen qırımtatarlar, olar işke barmay da, olar evde oturalar ya da bazarğa çıqalar, çünki iş yoqtır. Şimdiki künde mına bu böyle mına işsizlik meseleleri pek çoq men bellesem ve elbette Halqımıznıñ da vaziyeti oña bağlı. Çünki yaşlarımız mına böyle işte çalışmayıp evde otursalar ya da mına böyle bazarlarda otursalar da, satsalar da, ebet, bazarlarda da işte satmağa adamlar kerekler. Lâkin sende Universitetni bitirip de, diplomnı elde etken adam, elbette, o bazarğa barmağa pek de istemeydir, lâkin. Mecbur. E, mecbur. Ve men bellesem, mına böyle bir de bir işhaneler yaşlarımızğa, yani iş olsun ve. Böyle mına muhtac alğa qalmasınlar ve çalışqanlarnıñ da aylıqları yahşı olsun ve mına böyle soñra mına bu seviyelerden ailelerniñ de seviyeleri arta, qoranta olsun, aile olsun ve Vatandaşlarımıznıñ ömüriniñ de seviyesi arta. Men bellesem, eger de insanlar, belkim, oqumağa da isteydir, lâkin aqçası yetmese, o, o kitapnı almağa, bu da mülkün, olmağa mülkün. Çünki bugünki künde vaziyet böyle, adamlar Adamlar iş ağır meselede. Amma men de ümüt etem ve ümütten asıl da kesilmeyim, halqımıznıñ kelecegi yahşı olur ve inşalla ana tilimizde Allah laf sağlıq etip, yaşlara versin. Yaşlarımız. Ana tilimizde laf etip, men mına bilişlerim etrafında mına böyle işte baqam ve Şimdiki künde mına ana tilimizni ögretmege ana-babalar arasında öz balalarına ana tilimizni ögretmege pek isteyler, lâkin özleri aytalar, men ana tilimni bilmeyim ve mına böyle işte balalar bağçasına berip ya da mekteplerge berip olar ocalarğa ocalardan Olar mına ana tilimizge, edebiyatımızğa, medeniyemiyetimizge sevgini aşılasınlar dep ümüt eteler. Ve bu böyle alda, men bellesem, ocalarımızın da seviyesi böyle yüksek olmalıdır ve olar da ana tilimizde oquğan, ana tilimizde laf etken, yahşı medeniyetimizni bilgen, urf-adetlerimizni bilgen, milliy neşirlerimizni oquğan adamlar olsalar, yahşı olur edi, men bellesem. Mana bugün suhbetimizin endi soñki nesine bir hulâsa çıqarsaq, Teleseyirciler, körüsiñiz, yaşlarımızıñ içine tecribeli adamlar çoq. Bugünki suhbetimiz kösterdi, bizim yaşlarımız öge ıntılmaya azırlar. Cemaat tarafından, ükümet tarafından ona yardım olmaq kerek. Bugün bir-eki misaller ketirildi, yahşı, ne yapmaq mümkün, yeñi sualler köterildi, yaşlarımızın al-ahvalını Baqıp keçtik. Men bellesem, o meseleleri derence ögrenip, yaşlarımıza yardım etmeye tırışsaq, bizim kelecegimiz parlaqtır. Bugünki suhbetimiz soñuna yetti. Sağ oluñız, salqına qalıñız. Körüşünce.